Maks sinä saat sitä settua. Täna on siis see päev, kus kallis Mari teeb otsad Kaigülest lahti ja alustab oma navigatsiooni hooaega. Mitmes aastas juba on? See on meil neljas hooaeg läheb nüüd. Inimesed on meid leidud, et kuna oleme ennem olnud jahisadamates, see on linnas kaugel, et turistid ei leia meid. Aga siin oleme linna südamise rahvas tuleb kohale. Sõit kui kaua kestab? Cirka pool tundi. Mitu inimest siia mahub? 10 inimest. Pluss 2 meeskonnaliiget. Mida kapteni käest kõige rohkem on küsitud? Mida iganes. Miks me siin sõidame, mis moodi see laev on ehitatud, mis moodi see aurukatel töötab, erinevaid küsimusi on. Nüüd tehniline külg, kui palju läheb ühe reisi peale või ühe sõidu peale puid, sest et see ju töötab puudega ja tavalise kaevu vee peal? No, ütleme, kui on aur üles köötu, siis läheb reisi peal, läheb 1-2 algu puid. Aga noh, kui tame kiirema sõits, paneme rohkem puid alle. Millist puud see laev eelistab? Lepapuu on kõige parem. Põleb kõige puhtamalt, et ei tekita väga tahmakorstnasse. Nii, milline on kapteni soov? Mida te soovitate? Mida vaadata, kuidas käituda, kuidas olla? Hea tuju võtke kaasa. Ülend saate koha peal selgeks. Paharetid lähevad üle parda. Kuidas esmamulje on? Ongi täiesti esmamulje, kuna oleme mitu aastat üritanud tulla sellega siia sõitma, aga ei ole õnnestunud ja nüüd olemegi esmakordselt. Nii et ilm on ilus ja ikkagi kogemus jälle, et miks mitte ilusel suve ajal. Kuna on ikkagi üsna palju ka sõidetud erinevate laevadega, nagu, et siis ta omapärane on ta kindlasti. Ja, et...